Yeah, ndibuyile ke guyzini no part 2 wale video ye tips zokhuseleka emzini wakho okanye eyadini. Yabona lento ezi effects ngoku xa ndithetha ilizwi lishekela ngemva. Hayi sana mntakabawo, saba sathi anyways. Mandithi ke guys, ndigqibele ndisithini kanene, ndigqibele ndithetha uba ndiyakhumbula ngamayeza izityalo, you understand, ezibalulekileyo to keep around the yard. As in xa utyalayo ii-flowers zakho, have these in mind. Ndibale itswele lomlambo umzekelo, ndabala laa ntelezi, andikalikhumbuli nangoku igama layo. Laa ntelezi imfutshane, iba nee-flowers eziyelo, ixhaphake kakhulu ezilalini. Inyibiba ibalulekile nayo. Inyibiba nayo yenye intelezi, iyathanda uba neflower yona e-purplish, uyabo. Andathi umathithi bala. Kukho umthi ekuthiwa sisigqiki somkhovu, andazi ngesiXhosa ubizwa ntoni, kodwa ke igama elidumileyo kuthiwa sisigqiki somkhovu. Xa ndinochaza lo mthi, amasebe awo okanye igqabi lawo kahle lisundu, you understand. Lisundu, umthi wakhona xa ukhula uba mdala, istem esi siyatyeba, isiqu siba sikhulu njengam. Yayiva, like siba sisidudla sestem. Sikhupha ezani ngathi ii-cones, yabo. Ii-cones olwaa hlobo intoni laa mthi kanene, i-pine tree, ne? Uyazibona ezaa cones zikhutshwa yi-pine tree, isigqiki somkhovu ke. Ngoku sona singathi silisundu ii-leaves zawo, kodwa sikhupha ezaa nto ngathi zizi-cones. Ndiza kufotela one of these days, okanye ndiza kukhangela ipicture kuGoogle ndiyifake apha kuTikTok ze niyikhangele ke. Isigqiki somkhovu, when you have it emagcikeni, most homes zabelungu, kuma-suburbs, you will find this tree. You will find this tree. All these I've mentioned, they ward evil away. Ne? But also, you don't just want to fight evil, we understand. You also want to invite luck into your homestead. Khona umuntu okuthiwa ngumkhanya kude, ngumga, unkangelo ke ungumga, inameva olwahlobo lomga, kodwa istem isikhondo somthi ugreenish, ugreen wona kunomga. Umga mos ubrown, but umkhanya kude ugreen. You'll find it nawo lo mthi lona most homes ezabelungu, nakwiilantuka ii-malls, iilantuka ii-landscapes ze-malls, uyamfumana umkhanya kude. I don't know if like abantu abamhlophe guys banolwazi lwemithi, but I find into yoba mna imithi abayityalileyo eziyadini zabo irrelevant. So I think it's time nathi, you know, ube strategic xa utyala igadi yakho. Uyayiva ke ngoku? Itswele lomlambo umzekelo ayilolo kuhlamba abantwana kuphela. Xa ukorobha ngamanye amaxesha, makuthathwe kukhanywe itswele lomlambo, likhanyelwe emanzini la okorobha. Hlala unayo i-grof salt nakanjani. Like lena ke I think yaziwa ngumntu wonke. I-grof salt, madubula, spirit, paraffin, diesel,
udibanise yonke laa nto leyana utshize around the house. You understand? Indlu lo yonke yakho uyijikeleze. You understand? Izirhubuluzi mazingangeni lula kwakho, nezomlingo nezendalo. Uyayiva? Hlala unesiphondo that everyone knows basiphi, nomntana sikhule kanjalo thina. Sikhule thina sisazi uba isiphondo sihlala phaa kulaa tafile katamkhulu, noba kakho noba ukhona. Xa kukho into ongayiqondiyo kakuhle uthatha urhoshe. Xa kududuma besithatha wonke umntu uye esiphondweni siyorhosha. Usihlala kwitoti, uyabona, like enkulwana man, via tins. Uyayiva? Lula ke isiphondo. I can give it to you for free. Ndikhe ndasinikezela in fact before. Thatha ivasilina nje udibanise namafutha ehagu angenatyiwa. You understand? Thenga ihagu enesperhe uqhotse la mafutha, yeva, abe manintsi. Ivasilina yakho ingabaxeki, abe manintsi amafutha la ehagu angabi natyiwa. Dibanise namafutha enja yolwandle. Ungawafumana nasekhemesti yesilungu ke wona itsho amafutha enja yolwandle. Udibanise intwana kamadubula. Uyayiva ke ngoku? Uthi chatha intwanana yelokhu njani. Nditheni umadubula, amafutha enja yolwandle. Yes. Uyayiva ke ngoku? Xa kwenzekile apha eyadini yakho nabhaqa eso sirhubuluzi, noba lihamba noba yintoni, sanuba ngamagwala, xa nithe nalibulala, thathani tshisani especially intloko, niyiqhotse niyitshise ide ibe mnyama, wenze intsizi ngayo, ufake esiphondweni sakwakho. Uyayiva ke ngoku? Xa udibene nesikhova ecaleni kwendlela, sibethwe imoto, usibona uba sisefresh, sisandobethwa like igazi lisemanzi, ukubone thina abantu abadrayivayo apha ezindleleni kwii-freeways, uyakwazi udibana nesikhova sibethwe phaa. Chola esaa sikhova ubana ngaba sisefresh, uthathe intloko yaso wenze ilantuka, intsizi, uzawufaka esiphondweni sakho. Uyayiva? Ukhusela ntoni? Ukhusela usapho lwakho. Khona ke namanye amafutha endingakwaziyo uwabiza ke publicly because anobungozi ke wona ke, angafuna umuntu aconsult at least like ndizokuxelela ubungozi. You understand? I-do's and don'ts because wow, you understand? Ngelinye ixesha uzawucinga uyanceda kanti kwelinye icala uyamosha. Uyayibona laa nto? Senje uba but esi siphondo ndixela ngaso very basic. Even umcinga lo wematshisi, ubuthathe ezaa ntloko zemcinga yematshisi uzigreyithe uyakulaa ndawo ibrown, ufake esiphondweni sakho lolo. Yayiva? Kwa esi siphondo ungaphinda uqhumise ngaso xa ukho into ongayiqondi, mhlawumbi nomntana ongalaliyo ebusuku. Uyayiva ke ngoku? Thathani amalahle la abantwana beni batshaya ngawo eza okantontoni zabo, ebhabhla intontoni. Uyayiva ke ngoku? Thatha la malahle abakwelaa phepha lishayinayo, uthi chatha ilantuka, isiphondo phezu kwelahle, kuqhume apha endlini. Uyayiva ke ngoku? Uyabona? Uthi chatha phezu kwetyuwa le, i-grof salt, isiphondo sakho udibanise nesiphondo, ubeke phezu kwelahle, uqhumise, elinye ilahle ubeke epasejini, ezirumini, njalo njalo. Wawugqiba uyala abantwana bakho mabangabolekisi ngempahla, especially into enesinqe phakathi. Amantombazane mawangaklinge abolekise ngempahla, makungabolekwani impahla, very dangerous. Thina sikhuliswe kanjalo. Abantwana bakho xa bevizithele iitshomi zabo, uyayiva, okanye xa bevizithelwe in their room, have i-couch yoba abantwana xa bevizithelwe bedlala ekamereni mabahlale phaa ekhawushini. Ibhedi mayibe yinto yolala, not into yodlala abantwana, because imizi ayifani. Awumazi lo mntana uphathiswe ntoni kokwabo. Mandikhabe ndiyishiya kuloo ndawo, ndazi khona nanto endiyilibeleyo. Camagwini samane sicokola wethu, sharp ke ne.